Shiga hkam jat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. 2025 ning May shata 14, wut ta, hkyen masat, rumhpang 2, 17 ya shani lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Maram Hprawng Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Indawgyi ginra kata Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni majan matut manoi gap gasat shata hkat dingyang rai nga ai lam sagawn chye lu ai re. Ya ten, Indawgyi ginra kata Myen hpyen gumshem dap hte SNA Pyithu Sit pawng hpawng hpyen hpung ni hpyen kasu hkawm ai lam, mungshawa ni hpe hpyen magam gun n galaw mai ngu ga baw hte hpyen rim lahkawn ai lam ni laja lana galaw nga ai sha n-ga, gasat gala majan shata hkat ai lam ni mung dingyang galaw nga ai majaw, ginra nga mung masha ni sadi maja hkrit tsang let pru hkawm ra ai lam chye lu ai. Indawgyi ginra kata SNA Pyithu Sit hpyen hpung hte Myen hpyen gumshem dap ni gaw ginra nga mung masha ni hpe hpyen rim lahkawn la nna hpyen wunkat jaw ai lam ni dingyang galaw nga ai re. Dai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap gaw Jinghpaw mung hte jarit matut nga ai Sagai ginra ni hta mara kata mung masha ni shanu nga ai mare kahtawng, laika sharin jawng ni hkan nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam ni mung shani shagu ngu na galaw nga ai lam sagawn chye lu ai re. Hpakan lam mayan de na hprawng koi yen wa ai hpyen yen mung masha ni malu masha tsi mawan hte kaga karum ningtum ni ra kadawn nga ai lam hpyen yen yu reng komiti ni kawn chye lu ai. Buga hpung nkau de koi yen wa ai ni hpe buga hpung kaw nna tang di ai made yu lakawn nga ai kata, hpyen yen aten ladaw na wa sai majaw malu masha hte kaga karum ningtum lam ni ra kadawn wa ai sha n-ga, asak kaba sai ni, ma chyangai ni hte hkam n kaja ai sha hpyen yen wa ai ni a matu tsi mawan ni mung grai ra kadawn nga ai lam chye lu ai. Hpakan lam mayan de lai wa sai April shata kaw nna Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawng hpyen hpung ni hpyen n-gun htu jat shadut lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn ya aten du hkra lahkawng maga gasat poi matut manoi naw byin nga ai re. Hpyen majan hpe hkrit tsang nga ai majaw, hprawng yen wa ai hpyen yen masha marai 1140 gaw ya aten Hpakan ginra kata na buga hpung ni de masha garan nna koi yen shanu shingbyi nga ai zawn, mung masha marai 2231 gaw nam maling hkan hprawng koi yen nga ai re lam, shi sawk lang yaw yung shiga jaw da ai re. Sagai Indawgyi ginra Hainan yu a mare na laika sharin jawng hte hpunggi jawng hta Myen hpyen gumshem dap hpung ni nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, ginra mung masha lahkawng asak si sum mat ai lam chye lu ai. Mukuk myu hte Naungju myu ginra ni hta Myen hpyen hpung ni May shata 13 ya shana hkying 9 ten, hpawng 500 ram nga ai nbungli jahkrat gasat ai majaw, mung masha ni a dum nta law law hten za hkrum mat ai re hpe na chye lu ai re. Rakhai laknak lang Uphkang ginra Chyauktaw myu hta May shata 14 ya shana daw ten, hkying 4 grup yin ten, nbungli bawm jahkrat bun ai majaw, amyu 11 asak si sum mat nna, marai mali hkala hkrum ai lam na chye lu ai. Pagu ginra Aungji Nyawng Pyi nta mare de Myen hpyen gumshem dap ni kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, asak kaba sai mung masha lahkawng si sum mat ai lam na chye lu ai. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw laksan, Htangmu Hkung ginra, Hpinlaw mare, Hpinlaw mahkrai nnan hpaw hpawng hpe, May shata 13 ya shani, hkying 11 aten hta galaw la lu sai re. Hpawng hta Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw pati kawmti amu madu salang kaba Labau Bawm Ying hte rau magam dap makan dap shagu na salang ni, mare masha ni shanglawm rai nhtawm, lam mahkrai gawkap makan dap matsun du du kaba Marip Laja hte Rewen Gaw Yawm Yaw Ki kawn mahkrai nnan kaw, mungchying mungshawa ni angwi apyaw hte hkawm sa lu na matu manggala ai hte akyu hpyi ap nhtawm, ret sumri di nna mahkrai ap ya hkap la ai lam ni mung galaw la lu sai re. Ya na zawn, mahkrai nnan bai gawgap ai lam gaw lai wa sai. Aten sung lang ai mahkrai dingsa gaw 2024 Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna tinang a ginra hpe makawp maga lu na matu gap gasat wa ai hpe n ra sharawng ai majaw, Myen hpyen gumshem dap Pyithu Sit hpyen hpung ni bawm hte kapaw jahten kau ai re. Dai majaw, hpyen law mahkrai hpe ginjaw a matsun kata Sinpraw Dingjung ginwang ginjaw lam mahkrai gawgap makan dap kaw nna tatut woi awn ai hte, 2025 ning February praw kaw nna gawgap hpang nhtawm, May shata hta galaw ngut kre la lu sai re. Ndai mahkrai gaw Sinpraw Dingjung ginwang ginjaw kata magam gun ni sha n-ga, mung shawa law law hkawm sa hkawm wa galaw ai hta grai ahkyak ai mahkrai langai re. Yinam aten ga kaba yang hkrun lam grai yak hkak ai majaw, ya na zawn lam mahkrai nnan hpe hkyak hkyak galaw shajin ai re lam, mahkrai gawgap makan dap matsun du, du kaba Marip La Ja ya na zawn tsun ai. Bai na ya mahkrai ndai gaw, anhte mahkrai ndai nan n galaw dat n bai ai. Ya na zawn e lanam pyi galai n shang ai ten, marang 1000 htu yang hka ndai kaba mat ai. Mawdaw n nga, singke n nga, yawng n mai lai mat ai. Mahkrai ndai gaw ndai lam a matu n galaw n mai ra nga ai. Dai rai majaw, mahkrai ndai hpe nambat langai ningshawng shaw nna, jaw na me e galaw sa wa ai rai ga ai. Hpyen law mahkrai gaw Sinpraw Dingjung ginwang ginjaw Laksan, Changmaw Hkung ginra, Hpimaw, Kangfang hte Chikgaw mare, Nuzung Bau mare ni hte kaga mare law law hpe matut da ai mahkrai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.